Mohbad wife, come out, come explain if I dey lie. Come out. This is not the time to be bringing bloggers and prophetess. We don't want to listen to that. Come out and be honest with us. Come swear o. Come out, come swear. If na that time wey you dey date marry Mohbad, if any man never chook you, come out, come swear. Since say you get power, na you be alagbara. You know how to bring blogger make dem come fight. You know how to bring prophetess make dem come dey do that their handorobo handara so that people go fear. Na lie. We go talk where e dey. Make nobody, everybody get right to come make im opinion. If you no wan hear anybody opinion, off your TV. Nobody send anybody. But say una say e no good as people dey talk about the DNA. E no good. Why dem no go talk am? If the girl clean, wetin go make people, wetin, see, wetin come make person come accuse am say before person go say go do DNA, wetin dey lead to that thing? My people, let's be real to each other o. Let's be real. That's why this world war cannot end just because of this unnecessary pity pity. Una no wan follow the law. Una no wan go where truth dey. That's why we are always where we are. Unnecessary pity pity. Something don happen wey be say we go do where we go talk where the truth dey. Una dey there dey do pity pity and leave am for God. What is God? Do you know God? You don't know God. You cannot tell me you love God and you are doing that to your husband. That's not God. This is not God issue. Let's keep God aside. How you go tell me say you love God? Your husband dey there, dem chook am injection. Dem say dem give am injection, na him sleep. Una carry am enter inside another car. You dey there wey dem dey do the video. When Nigerian Koti come out, come dey say who get information. You go meet them. You no meet them. Only wetin you dey important to now, na the DNA wey dem just talk. Your head just scatter. Your head just do the background. Just be like say make you hit your head for wall. You marry celebrating. You no want anybody talk. Imagine all the trauma wey the suffer wey the boy don go through. If say you even assist, ah, the thing pain me. I no even sure say this girl waka for Mohbad. Na small girl, 24 years, wetin he know? Na small girl na. Na im family wey suppose to waka. Una no fit tell me say if say dem waka, see, sometimes there's some problem there. Na evil eye projection. If you get evil eye projection, this thing wey do Mohbad now na small thing. If say papa waka for am, dem comot that evil eye projection, Sam Larry go stop to dey disturb am. Dem no do am. There is difference between doing spiritual work to progress, that one different, and there is difference between commoting arrow for people wey dey threaten am like this. Im papa no do am or im mama, dem just dey there dey concentrate on the money. Because if say dem do am, who be Sam Larry? Sam Larry no be God. Sam Larry no be president. Sam Larry no be minister. You see am? Sam Larry no be minister. Eh? Person pikin no. Person pikin, say wetin una do am. The boy go go perform, una go dey carry koboko belt dey beat am, video dey, proof dey. Nigerian police say dem no dey see anything. Now na the boy lebe na una go comot im grave, come dey do unnecessary autopsy.